Ito nga gundaway apo. Ilaw-lawag ni Mayor Jomel Sagid Gossi. Dito issue may panggap apo ka dito Barong Bridge. Not Barong but Barong. Mga idol. Gapo pa lang apo ta rumrumuar. Nga ada kano iti anomalyana. Gapo ta di nga nalalpas. Kat naapektaran kano kabuka dito nadakamat apong flood control projects kaya nakasapay di kita tumapay apong issues apo iti agdama. So in fairness to them, especially ta inaramat dito iti may isa nga vlogger or hanpay kidi nga vlogger ngam nakiray-ride on kadigiti nga gundaway apo. Yeah, no anat na pasama ka dito Barong Bridge connecting to some other barangays of Dingras. Dinggen tema ni Mayor Jomel Sagid Gossi. Balinga trending dito iti DPWH. Muna ti amin apo kayat ko nga ilaw-lawag nga dito nga proyekto apo ket haan nga proyekto iti municipal government. Muli ket apo proyekto iti DPWH. Ket daytoy ket paset iti vision ni dati na Mayor Geoffrey Sagid amo yung aming tiding rasket na palikaw-kawan iti Karayan. So his vision was to connect all barangays in the municipality. Isu nga idi apo isuna ti nagtugaw ay actually isuna ti nag-effort isuna ti nag-effort nga ag-request ka detoy panaka takder detoy nga rangkay. So apay ang kirno nga ni marat background na kadita di ba nalpas alat na pasama ko. Actually apo detoy ngamin ket si Pondo na is from DPWH Region 1. Okay. Nung idi ngamin pandemic, COVID-19, nausar ito nga Pondo, nga nausar para kadigiti masapol di COVID-19 na yan. So nga after that, tinawan-tawan matkiti nga ikanda, ti Pondo na, pero sa, yes ma'am. Face by face ti pampamayanda. So continuous project dito, ma'am? Yes po, yan still continuing. Actually, ang follow up na kami iti munisipyo and of course iti tulong ni Apo Bukal Geoffrey Sagid ket itultuloy mi nga i-follow up ta kayat mi meten apo nga malpas dating proyekto. So in short saan nga project saan nga haan po nga peso DJ so DJ apo ti kayat mi nga ilawlawag. Tako pati DPWH nga. Nabanayat lang ta kasi nagtipondo na barangay pa dito. Barangay dito nga Barong Bridge is connecting Barong Lanas Elizabeth Kenfer. So paano nga